Ndi vhona unga vhatambi vho dzhiwa nga vhe tsho salaho kha riṋe ndi vha sapota ra tshi sumbana nga mini ofuna vho dzhia nnyi vha dzhia nnyi vha nga si dzhie shango ḽoṱhe vha khou tou dzhia 23 ende vha nga si dzhie no fusha nṋe vha khou tou dzhia ene a ḓo fusha vhone vhene vha holela zwone. So ndi vhona unga sa shango ri to u tou fhululedza to tikedza vhatambi vhoṱhe vho selectiwaho. Ndo no mubona coach wa vhoriṋe a tshi khou coacha wa Bafana Bafana, ni a ḓivha tshitendo tshawe, ni a ḓivha play ine mutambi waṋu ene ni khou nyaga tshi dzhiwa a tamba yone zwi khou metsha naa. Ni nga mbona ya ho funa u dzhiwa mugede hu khou tou fhiwa nnyi opportunity arali tshi si yone zwi fanela nnyi. Na nṋe hu na vhane a vho ngo dzhiiwa thi zwi pfesesi mara ndi khou pfesesa uri hu khou fhiwa nation hafhaḽa zwino zwo fhela. Ndi vhona unga vhatambi vho dzhiwa nga vhe tsho salaho kha riṋe ndi vha sapota ra tshi sumbana nga mini ofuna vho dzhia nnyi vha dzhia nnyi vha nga si dzhie shango ḽoṱhe vha khou tou dzhia 23 ende vha nga si dzhie no fusha nṋe vha khou tou dzhia ene a ḓo fusha vhone vhene vha holela zwone. So ndi vhona unga sa shango ri to u tou fhululedza to tikedza vhatambi vhoṱhe vho selectiwaho. Ndo no mubona coach wa vhoriṋe a tshi khou coacha wa Bafana Bafana, ni a ḓivha tshitendo tshawe, ni a ḓivha play ine mutambi waṋu ene ni khou nyaga tshi dzhiwa a tamba yone zwi khou metsha naa. Ni nga mbona ya ho funa u dzhiwa mugede hu khou tou fhiwa nnyi opportunity arali tshi si yone zwi fanela nnyi. Na nṋe hu na vhane a vho ngo dzhiiwa thi zwi pfesesi mara ndi khou pfesesa uri hu khou fhiwa nation hafhaḽa zwino zwo fhela.